Contamos 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Felicidades, Calafate. Gracias, Javier. Gracias.
Señoras y señores, sigue iluminando el cielo. ¿Cuánto faltará, Nelson? Faltan todavía unos minutos. Maravilloso espectáculo de fuegos artificiales. 138 aniversario del lago argentino. Tenemos que decir que mañana los esperamos otra vez. Mañana la oreja de Bangó en este escenario, señores. La oreja de Bangó. Y tantos artistas que tendremos en estos días. Noche increíble para arrancar los festejos de la fiesta nacional del lago aquí en Calafate. Nueva casa, linda noche, muy buenos artistas que más podemos pedir. Ahí está. Que vienen los últimos resplandores en el cielo. Ahora sí. Atrapa sueños, sunchales. Muchas gracias. Gracias por estar con nosotros, familia viajera. Arriba los aplausos, Calafate, que se escuche el país, que escuche Santa Cruz. Arriba Calafate, arriba el 138 aniversario.